Hai kawanan dangsanak sabarataan, selamat datang pulang di channel Banjar Alkisah. Guha Batu Hapu adalah guha karst atau guha batu gaping atawa jua ujar urang guha batu kapur. Guha nang ini nang manjadi wadah wisata alam nang baandak di parak Pasar Binuang, nang pasnya di Desa Batu Hapu, Kacamatan Hatungun, Tapin, Kalimantan Salatan. Guha ngini baisi muntung guha nang ganal lawan dua muhara guha nang tasambung lawan tangga batun. Suasana di dalam guha ngini kadap banar. Kada babarapa jauh matan Kuta Rantau, ibu kota Kabupatin Tapin, Propinsi Kalimantan Salatan, tadapat dua kampung bangaran Tambarangan lawan Lawahan. Manurut kisah urang tuha bahari, alkisah, pada jaman dahulu kala di parbatasan kadua kampung ngintu ada hidup saurang binian balu miskin lawan anak sidin. Ngaran binian balu ngintu Nini Kudampai, amun ngaran anak sidin si Angui. Buhannya ni kadada baisi kaluarga parak, maulah kadada nang mambantui maringanakan baban kadua baranak ngintu. Biar kaya itu, Nini Kudampai kada suah mangaluh. Sidin bagawi sakuat tanaga pacang manyambung hidup lawan anak sidin tacukupi. Saat ngintu si Angui masih halui, maulah inya masih katuju bamainan. Balum tahu pacang mambantu mamanya bagawi. Angui kadada baisi kawanan patuhaan sagan bamainan. Sabagai gagantiannya, inya dikawani tiga ikung binatang kasayangan inya, yaitu hayam jagau putih, babi putih, lawan saikung kuyuk nang jua bulunya warnanya putih. Ka mana haja inya tulak, katiga ikung binatang kasayangan inya ngintu salalu ai maumpati inya. Buhannya talihat akrab banar. Pada suatu hari, tabarungan si Angui lagi bamainan di halaman rumah. Bajalan ai saikung saudagar matan Keling. Saudagar ngintu katuju lawan si Angui, imbah maitihi Angui nang pas lagi bamainan. Sidin badiri kada jauh matan Angui nang bamainan. Angui tatap haja diitihi sidin. Matan hasil mamparhatiakan ngintu, sidin mandapati sasuatu ada kalabihan matan panampilan si Angui. Banyu muha Angui pina jarnih wan barasih. Bumbunannya talihat balipap. Dahinya luas lawan kujur. Jarijinya panjang lawan kincir ka hujung. Di hujung jarijinya ngintu ada kuku laki nang bagus bantuknya. Satu hal nang mamikat adalah adanya tahi lalat ampunnya Angui. Tahi lalat nang ngintu ujar urang tahi lalat kumbang banaung. Saudagar Keling mandapat pirasat bahwa tanda-tanda fisik nang ampunnya Angui manunjukakan nasib baik atau kabaruntungannya. Barang siapa manggaduh kakanak ngintu pacang mambawa bauntung. Diaku harus kulihan kakanak ngintu, ujar sidin dalam hati. Kada manyia-nyiaakan waktu, saudagar ngintu bacapat manamui Nini Kudamai kuitannya. Pakai karamahan lawan kalantihan ilatnya bapandir, ditambah janji nang dipadahakannya, sidin kawa maluluhakan hati Nini Kudampai. Nini Kudampai kada manangati amun Angui digaduh awan dipalihara saudagar ngintu. Angui gin katuju jua pacang maumpati saudagar ngintu bulik ka nagri sidin. Anak acil kada pacang hilang, ujar saudagar ngintu manahapi pandir. Parcaya haja, Cil ai, suatu saat kaina inya pasti bulik manamui kuitannya. Kada sabagai Angui nang kaya wayahini, tapi sabagai urang tapandang. Walau haja Nini Kudampai malapas tulak anak sidin, sidin kada kawa mamatak rasa sadihnya pas pacangan tapisah. Kasadihan jadi batambah pas Angui bapadah amun katiga binatang kawan bamainannya salawas ngini digaduhiakan baik-baik kuitan inya. Mak, tulung mama gaduhi babi putih, kuyuk putih, lawan hayam putih ulun. Jangan mama sisiaakan lah, ujar si Angui sambil mancium tangan mamanya lawan guguran banyu mata. Saudagar Keling bulik ka nagrinya lawan sampai dengan salamat lawan Angui. Angui digaduh sidin kada balain manggaduh anak sidin saurang. Angui hidup manja banar, napa haja kahandaknya pasti dikabulakan kuitan angkatnya. Inya kada sadar diri lawan manjadi kakanak nang wangal, pangulir, lawan jua pamburus. Saudagar Keling taungut saurangan. Pirasatku sakalinya salah, ujar sidin dalam hati. Rupanya kaadaan ciri bawaan waktu diranakakan kada kawa dijadiakan panilaian sipat lawan kalakuan sasaurang. Saudagar Keling marasa kada mampu lagi jadi kuitan angkat si Angui. Adanya si Angui dalam kaluarga ngintu pacangan mangalihi haja. Kadada jalan lain nang pacang kawa diambil salain mausir atau maundurakan si Angui. Saudagar Keling ngintu kada handak manggaduh inya lagi. Angui bujur manyasali tabiatnya salawas ngini. Kada badaya lagi inya, karna manyasal kamudian kadada baguna. Inya hidup lalantung kadada tujuan, kasampatan baik sudah disisiaakan inya. Basukur haja lawas kalawasan, Angui kawa mahadapi kaputusasaan inya. Aku harus jadi manusia nang bahasil, ujarnya basumangat. Inya manjauhakan kalakuan pangulirnya lawan hakun bagawi banting tulang. Inya kada marasa supan manggawi gawian apa haja asal gawian ngintu halal. Babarapa tahun imbah ngintu, barkat bagawi cangkal lawan kajujuran inya dalam bagawian, inya manjadi saudagar nang sugih. Kasugihan inya kada kalah dibandingakan sugihnya saudagar Keling nang suah jadi kuitan angkatnya. Tarkanal malabihi saudagar Keling ngintu, akhirnya harta Angui malabihi harta siapa haja di nagri Kaling ngintu. Ngarannya samakin takanal imbah inya kawa manyunting anak Raja Keling jadi bininya. Saat jadi minantu raja, Angui mandapatakan ngaran hanyar, yaitu Bambang Patmaraga. Biar sudah sugih, Angui alias Bambang Patmaraga rancak taingat kampung halamannya. Inya kaganangan banar lawan mamanya, Nini Kudampai. Inya jua taingat lawan babi putih, kuyuk putih, lawan hayam putih. Katiga kawanannya bamainan nang disayangi inya. Salain ngintu, inya handak manamuakan bininya lawan kuitannya, maungkayakan kabarhasilan inya di parantauan. Inya handak mambahagiaakan kuitannya nang babarapa tahun ditinggalakannya kadada habar. Pada suatu hari, Angui manyiapakan sabuting kapal langkap pakai anak buahnya. Kada tatinggal jua mambawa sangu sagan parjalanan jauh lawan ulih-ulih gasan lilihatan. Inang, pangasuh gasan bininya, umpat jua dalam palayaran ka nagri inya. Inya lawan bininya bamasuk di sabuah kamar khusus di dalam kapal nang ditata bagus banar nang kaya sabuah istana. Habar buliknya si Angui lawan bininya, anak Raja Keling, pakai naik kapal, capat tadangar ka samunyaan panjuru. Nini Kudampai jua umpat mandangar, sampai basukur banar lawan sukacita, apalagi kapal anak sidin ngintu konon baparak lawan batali kada barapa jauh matan rumah sidin. Nini Kudampai bacapat manunti ka palabuhan sambil manggiring katiga ikung binatang gaduhan kawan bamainan si Angui, babi putih, kuyuk putih, lawan hayam putih. Sidin baharap supaya Angui capat maminandui sidin amun maitihi katiga binatang ngintu. Nini Kudampai marawa malihat Angui badiri bagatuk lawan bininya di atas kapal. "Anakku." Sabujurnya, Angui pinandu haja kuitan inya lawan katiga ikung binatang gaduhannya. Tapi pang, supan mangakuinya di hadapan bini inya. Karna panampilan kuitannya pina baburinisan, jauh balain lawan inya lawan bininya. Inya bapaling muha lawan manyuruh lawan anak buahnya mausir atau maundurakan binian baburinisan ngintu. Hancur luluh hati Nini Kudampai diundurakan lawan disupanakan anak kandungnya nang diranakakan lawan diganalakan sidin. Angui durhaka lawan sidin sabagai kuitan kandung. Kuitan nang malang ngintu bacapat bulik ka rumah. Sampai di rumah, sidin mamuhun lawan Nang Maha Kuasa supaya Angui dapat kutukan. Balum habis burinik di bibir, pas itu imbah Nini Kudampai manyambatakan parmuhunan lawan Tuhan. Angin ribut mangguruh, patir lawan guntur garaguman nang kaya mambalah bumi. Kilat sambung manyambung, lawan langit bakajutan hirang kadap. Galumbang manggulung kapal nang ada Angui lawan bininya basarta anak buahnya. Kapal lawan samunyaan isinya ngintu tadampar di antara Tambarangan lawan Lawahan. Akhirnya kapal lawan isinya baubah manjadi batu.